oh cecchino che vuoi sta mirando! aspetta sta pushando, giornata a red, giornata a red scrancato, a terra, adesso cecchino e non tengo l'attacco purato e avrei mannaggia mannaggia mi sa, mi venghi dove sta carmine? eh la città a rendere l'auto ma noi che c'ho, sta mirando già a noi oh ping up piaciuto eh un attimo no immagino, sotto l'attacca grava eh certo tu stai ancora guardando pig giubbi via chiarito eh ci avv'azienda stamm brah oh pomodoro oh ooo da fa pu place, e fa pu place by da sopra ooo m realtà tutti guadagnare KP S revolution Da dove ti ha preso, da dove ti ha preso? Tu stai, vabbè? Da dove? Vingo, vingo! Vado laggiù.